لجميع العلماء الأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضيين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. Al-Fatihah kepada semua yang telah menginfakkan hartanya di pondok pesantren, di masjid, di PA. Bagi yang telah meninggal dunia, semoga Allah Subhanahu wa Taala menempatkannya di tempat yang terbaik. Dan bagi yang masih hidup, semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur fi taatillah. Fatihah ini juga kita hadiahkan kepada semua jamaah Rebo yang telah mendahului kita. على هذه النية وعلى كل نية صالحة في أمور الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البلاد بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا، تغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. صدق الله وصدق رسوله. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah wa syukurillah kita ucapkan sebagai bentuk rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat sehat, nikmat kesempatan, sehingga tiang pelungguh mangkin bisa hadir di majelis ilmu yang kita cintai ini. قال النبي صلى الله عليه وسلم، Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "سيأتي على أمتي زمان," akan datang kepada umatku suatu masa, "يحبون الخمس," mereka mencintai yang lima, "وينسون الخمس," laguq lupaq saq lime. Cinte jok saq lime, laguq lupaq jok saq lime. Mbe saq sin cintai? Mbe saq sin lupaq? Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Lueq dengan cinte jok dunie, lupaqne jok akhirat. Cinte laloq jok dunie, sampe-sampe lupaq akhirat. Ndaq saq jari dengan saq lupaq akhirat. Isiq cinte laloq leq dunie. Berarti ndeq kanggo cinte ojok Ka'bah. Ndeq kanggo cinte ojok beras, ojok kepeng. Kanggo. Laguq ndaq kecintaan ojok kepeng, ojok beras, ojok gabah seno, isiq telupaq akhirat. Mun pete dunie, niat pete dunie seno, isiq te pete bekel saq dait lemaq leq akhirat. Ie entan pete dunie. Adeq saq jari akhirat dunie seno. Pinaq akhirat seno, pinaq dunie seno jari akhirat. Ndaq pinaq akhirat jari dunie. Ie saq salaq no pinaq akhirat jari dunie. Lamun dunie tepinaq jari akhirat, jaq, ie saq kenaq. Jari, berembe care selapuq pegawean dunie niki adeq jari akhirat doang, tan tegaweq. Sehingge ndeq dait manpaat leq dunie doang, akhirat to dait manpaat endah. Berembe care rubah dunie niki adeq jari akhirat doang? Niat isiq rubah. Niat. Andeq lalo begabah. Kan dunie seno. Berembe care rubah adeq jari pegawean akhirat? Niat. Oh, meniat lalo begabah, aku pete rezeki saq halal. Adeq naraq sangon ibadah, adeq naraq jari sangon bije jari lalo sekolah ngaji. Jarin akhirat, begabah seno. Andeq lalo meken jok peken. Dunie rue. Sibuk siq onyok, sibuk isiq kangkung, sibuk siq cumi, bekiri bekanan bedagang. Nih, maraq rue sibuk lalo siq dunie rue. Laguq ndeq lapuq dengan leq peken seno gawe dunie. Lueq dengan leq peken seno rue doang gawe dunie, laguq akhirat siq gawe. Mbe tan bergantung? Niat tan bergantung. Masing-masing dengan leq peken no lain-lain niat. Adeq saq mauq akhirat, jarian pegawean leq peken no jari akhirat. Berembe care? Oh, ie bedagang seni lillahi ta'ala. Adeq mauq rezeki saq halal. Araq siq sekolah ngaji bije jarin. Araq isiq tebelian bije jarin kangkung lebaran. Araq isiq te ngojek lemaq jelo Rebo. Oh, nit kan? Ya, ni niat. Mun ie ninangen, akhirat jarin, dagang onyok, dagang kangkung leq peken. Akhirat jarin. Nggih. Andeq endah, misal, lalo sante, lueq sante. Lalo ojok pante, lalo ojok keluarge, makan-makan ojok kolam. Dunie ruen seno, pinaq ie jari akhirat. Pinaq ie jari akhirat. Berembe care pinaq sante ojok pante, ojok kolam, ojok gunung no jari akhirat? Niatan, oh, lalo sante untuk adeq saq serioq berembe ruen kekuasaan Allah, keindahan ciptaan Allah. Lalo ojok pante, masya Allah, solah Pante Kute seni. Solah Gunung Rinjani seni. Kuase Allah Subhanahu wa Taala. Saq ciptaan gunung, saq ciptaan segare. Unin. Masya Allah. Jari akhirat pegawean sante-sante sen. Ndaq pinaqan jari dunie doang, mbe pinaq jari dunie doang. Ite ngencek lebaran topat leq pante bejoget-joget nine mame. Dunie doang seno jaq. Dunie sesat menyesatkan darinya itu. Surut lu sante-sante siq Nabi endah paran. Araq hadis ni. Safiru tasihhu, manik Nabi. Lalo girang sante-sante, isiq sehat, anu. No. Pade girang lampaq-lampaq, isiq sehat. Kulu wasyrabu, manik Allah. Wala tusrifu, pade makan-makan. Laguq ndaq besuh laloq, ndaq berlebihan laloq. No. Surut makan siq Neneq. Makan-makan. Fantasyiru fil ardi, pade nyebar leq gumi, manik Allah. Fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablikum. Musriuq berembe ruen kaum-kaum saq laeq, saq pacu maupun saq soleh. Surut jok Mesir, andin ndeq tao. Lalo berembe ruen kerajaan Firaun saq laeq. Oh iye, kerajaan Firaun. Iye, upaq tele mene jaq siksaq siq Neneq. Jari akhirat. Ndeq. Safiru tasihhu. Pade girang-girang lalo musafir, lalo lampaq-lampaq. Bekedek, isiq sehat anu. Jari oat endah niki kan. Laguq ndaq ne die doang gaweq. Sembahyang, ngaji, lupaq semua. Macem-macem aran ibadah niki. Maksud tiang, selain sembahyang, ean dunie, pinaq ea jari akhirat doang. Soal manik Nabi, iniq pegawean akhirat, jari dunie endah. Iniq pegawean dunie jari akhirat. Mbe manik Nabi saq kene meno? Kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya min a'malil akhirah bi husnin niyah. Lueq pegawean dunie sebenar anu pegawean akhirat. Kembeq jari pegawean akhirat? Bi husnin niyah, karena bagus niat lillahi ta'ala. Kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malil akhirah min a'malid dunya bi su'in niyah. Laguq araq pegawean akhirat endah, padahal pegawean dunie seno. Kembeq jari pegawean dunie amalan akhirat seno? Bi su'in niyah. Karena lengi niat. Araq pegawean akhirat saq iniq jari pegawean dunie. Mbe? Nah, lamun ndeq to mentoaq, ndeq sembahyang sunat. Lamun julu mentoaq, ndeq, Allah. Pacu menantu, semule hebat menantu seni. Mun ndeq to mentoaq, ndeq sembahyang. Nah, dunie sembahyang seno jari ngono. Ndeq? Mun ndeq to julun dengan lueq, ndeq mele besedekah, harus teboye bae. Wah, teboye jela meneq ne kepeng. Ya. Karena manusia semata, ruen doang akhirat besedekah, laguq karena dunie. Laguq timaqan lueq, tade besedekah laguq ikhlas karena Allah, jadi tetep ne akhirat. Soal lueq dengan saq besedekah, gara-gara nie besedekah milu saq lain. Nah, doang bupati beramal ojok masjid nuni, ndeq julu dengan lueq tan beramal. Ite beramal endah. Niat bupati solah. Wah, kengajeng beramal julu dengan lueq. Adin nurut saq lain, akhirat tetep no jaq. Ndaq nggo manun dunie. Adin milu saq lain. Gara-gara bupati milu beramal, milu saq lain, milu bupati. Araq te jamaah Rebo kan? Nah, jamaah Rebo. Jamaah jelo Jumat sebut aran. Ne beramal, ne beramal, bacaan Fatihah. Ndeqn kembeq pun sebut. Ndeqn milu saq lain. Nah, maq kake neno milu. Lemaq ite milu cobaan. Kalah sini ya. Kejar pahale. Ite mele temu pahale endah milu saq lain beramal. No kan? Tergantung niat. Bau leq julun dengan lueq. Oh, adeq saq milu saq lain. Lillahi ta'ala. Lillah akhirat. Nah itu. Jadi niat. Innamal a'malu binniyat. Pegawean seno tergantung niat. Niat solah, solah jari timaq pegawean dunia akhirat jari. Karena baiknya di niat. Yang kedua, wa yuhibbunal hayat wa yansaunal maut. Araq dengan saq milin idup doang, lupaq entan neq mati. Seneng lalo leq dunie seni. Wih, boba, boba, boba. Wih, harte lueq, mobil, lupaq entan neq mati. Seneng. Kadang-kadang araq hikmah tesakit. Baruq tican siq neneq penyakit kadang-kadang araq hikmah. Mbe hikmah? Adeq ndeq lupaq ojok akhirat. Adeq ndeq lupaq ojok kubur. Mun sehat doang separuq, lapuq kelor, lapuq apa-apa, ndaraq pantangan. Aku jaq sehat doang idap. Timaq ketoaq aku le sehat. Kadang-kadang penyakit jengku seno dateng, peringet tiang pelungguh, eh, side wangkah bajang unin kan, teperinget siq Allah no. Ndaq meridap bajang doang. Enget umur. Ye kene no. Ndeq sindir pelungguh kan pacu-pacu pelungguh kan. Ya, tiang doang saq bajang ini sakit, tetep sehat julu umur laguq kan. Laguq nulah teperinget siq neneq penyakit niki. Eh, manusie, kebeng penyakit tie adeqm saq enget akhirat, ndeq meq kekel leq dunie setie. Enget kubur, ndeq meq ngoneq leq dunie seni. Paling belo umur 100 taun, enget. Pete bekel lueq-lueq. Peringet siq neneq tie. Maraq misal te, saq peringet bije jari, te kan? Peringet bije jari, ejet te juluq kan? Aduh, peringet te juluq. Peringet isiq uni, ndeq mele. Ejet. Kejet mane, sengaje kejet, mun ndeq mele, jelemaq die pelomboq siq beli belak, kan? Tejet siq neneq dengan penyakit jengku. Tejet. Enget akhirat, enget. Lamun dengan sama betunjuk jaq aget, baruq araq hikmah tejet. Enget. Oh, tetu. Ndeq ngoneq idip leq dunie seni. Pacu-pacu meno jaq maeh. Uni. No. Ya aneh, pelungguh ni. Lamun sakit nang mati dolinangan. Nggih? Ya Allah, neneq pelungguh tiang mun sakit. Ya Allah, dah, tapi lo umur doang ni tiang. Nah, iye teperinget baruq siq neneq meno bayang. Penyakit-penyakit seni. Mudah-mudahan tetep sehat dulu. Hatilah. Nggih. Nah, Ibu perlu sabar. Sabar menghadapi ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan sampun tiang jelasan sawi masalah sabar. Araq gen ndeq dateng jelo Rebo sawi. Beli laloq pahale saq aran sabar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pahale dengan sabar terhadap ujian Allah niki, ndeqn bau titung siq lueq. Mbe bukti, lemaq leq jelo kiamat, tempoh dengan saq rajin sembahyang, te side papuq rajin sembahyang, timbang amal ibadah sembahyang, berat juk kanan. Laguq masih bau tekasaq siq timbangan. Side saq rajin haji, wah behaji laeq, timbang haji, berat pahalen haji, masih bau tekasaq isiq timbangan malaikat. Catetan malaikat baun semaiq. Giliran dengan saq laeq sabar menghadapi ujian cobaan Allah. Side timbang pahale sabar juluq. Ujian laeq leman Allah. Sabar doang. Timbang pahale sabar terhadap ujian Allah, sampai side dacin malaikat. Ndeq mut kasaq, prek. Ndeq meraq pelungguh tepeken anu timbangan, dia langsung prek, konin nepeng tu. Ane, meremita dah ane, berat lalo, napel seni nune. Langsung dok tanaq lain timbangan tipek, padahal ndeqman tutuq kena timbangan. Dia buka saq isi timbangan malaikat. Dia bau semai eleq catatan malaikat si luwih pahalen sabar. Karena ndeqn bau semai eleq timbangan, ndeqn bau semai eleq catatan malaikat, sehingga mereka dikasih pahala bighairi hisab. Ndeqn bau titung si luwih. Dah, pengah pahala ti ndeqn perlu titung, ndeqn tau itung ti si luwih pahala. Pahala sabar terhadap ujian Allah. Nggih. Jadi jangan lupa kubur, kematian, karena terlalu mencintai hidup. Nggih. "A'maru ummati baina sittin wa sab'in," manik Nabi. Umur umat kenu antara 60 70. "Wa qalilun man jawaza dzalika." Sedikit yang bisa lewat dari 60 70 itu. "Aqyasun nas aktsaruhum lil mauti dzikra." Manusia saq penter senoq adalah lueq tan inget mate. "Wa aktsaruhum isti'dadan," dan lueq tan pite bekel jari bekel lemaq di akhirat. "Wa yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur." Mereka mencintai kemewahan dan lupa kepada kubur. "Wa yuhibbunal mal wa yansaunal hisab." Mereka terlalu cinta kepada harta, wa yansaunal hisab. Lupa nojok hari perhitungan. Lamun lueq harte, usahakan harte niki halal doang. Soal selapuq harte niki ante hisab, ante itung leq. Sire lueq jaq harte, sire lueq perhitungan lemaq di akhirat. Laguq melete bae saq aran sugih sen, termasuk tiang. Sering. Laguq sebenar sire sugih tenu sire lueq urusan lemaq. Lueq urusan. Laguq adeq saq ndeq lueq urusan, rajin-rajin besedekah mut sugih. Adeq saq sire ringan lemaq, ndeq berat laloq. Mut pelit laloq jaq lemaq sire, aduh. Ndeq? Sire sugih harus sire pemurah. Sire demen besedekah. Ndaq sire sugih, sire pelit. Lamun sire sugih, sire pelit, peneng. Montor ndeq bu barus ngomeh setaun. Mobil ndeq bu birak. Idang sin simpi-impi kemalem. Kangen laloq ne harte. Ndeq? Lapuq teperekengan. Akhirnya nggak tenang. Ndeq? Ngan sampun tiang ceritaan endah lain. Araq dengan sugih laloq. Sugih laloq dia pun pinaq pengumuman. Ya, naru mati wah toaq. Pengumuman lemaq mauq mati. Tame jok dalam kubur. Sai kire-kire bani yaq kancaq leq dalam kubur? Araq-araq 2 bulan, 3 bulan lah. Kancaq leq dalam kubur. Sai-sai bani kancaq leq dalam kubur, yaq kebeng setenge harte saq lueq. Ndoroq bani. Wah araq bani tukang kandik. Tukang kandik ngandik doang gaweq. Ite bani araq sebulan doang. Oh, tetu dimin mate. Pinaqan taoq tukang kandik seno. Leq deket dengan mate sugih laloq no. Utame tukang kandik setie. Tutup kubur setie. Min tutup kubur tie, dateng malaikat Mungkar Nakir. Malaikat Mungkar Nakir dimin tame jok dalam kubur setie bingung. Mbe ketuan araq due kelueq. Hai ketuan ni. Kiri bekanan ngerioq. Nah, sane bejauq kandik ni teketuan. Kandik tinjau. Ni bisa jauq kandik ni teketuan di luar. Teketuan man rabbuka wa man nabiyyuka selaput ketuan. Dime selesai pengetuanan, kandik teseriuq siq malaikat. Apa jawab tie? Kandik. Aye pe tie? Ite. Mbe leman meli? Tu maling tupak. Aye beng kepeng? Oh, temi ulu berusaha. Nu kepeng nu mbe leman? Ampe tem kadu kandik tie. Lamun berupa kandik nu kena entam bae tupak tu ndi. Anu kena, renyek pengetuanan malaikat. Seminggu ente ketuan kandik doang. Lah, kandik doang sampai bejelo-jeloan teketuan kandik doang. Wedimin sogol leman kubur. Tebukaang kubur tie. Aneh, ndeq me bait harte dengan tie setengah. Ndeq gamas ni. Ni doang kandik kerasa kayak sebulan-bulan teketuan siq malaikat. Apalagi ni lalu harte ku ni. Ada mele. Hingga araq sahabat lemaq sugih laluq laeq di zaman Nabi. Tekene siq Nabi paling muri meq tame surge kamu jauh ni tekene. Kembeq loloq harte. Sugih sekat murian tame surge. Loloq urusan. Siq kepeng keno. Ya? Ya, mun dengan miskin bejulu tame surge. Dengan miskin saq pacu laguq. Dengan miskin di sembahyang, ya, susah. Aktsaru ahlil jannah al-fuqara, manik Nabi. Paling lueq penduduk surge nu isin dengan miskin. Paling lueq isin surge. Dengan miskin paling lueq isin surge. Lueq dengan sugih eno. Laguq lueqan dengan miskin. Oh. Laguq sai paling lueq isin nerake manik Nabi? Dengan nine. Laguq ndeq araq nine tisati jaq. Mudah-mudahan. Angkaq jagaq bije jari saq nine endah, adeq ndeq tame nerake. Jagaq pakaian, jagaq sembahyang, jagaq ibadah. Ndaq tedoa ni doang. Ya. Mun dengan nine pacu jaq, insyaallah ndeq tame nerake maraq pelungguh kan pacu doang. Mun ndeq pacu, ndeq dateng ngaji. Nah. Wa yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Cinte lalo no ojok manusie, lupaq ne ojok Allah. Mun cinte ojok bije jari, ndaq lupaq ojok Neneq. Ndaq cinte lalo belupaq ojok perintah Neneq. Mbe contoh sederhana. Bani dodoq anak, ndeq bani dodoq bije jari sembahyang subuh. Ah, doane bete. Demen lu kengat dedem kanak. Kangen lalo leq bije jari ndeq bani dodoq sembahyang. Ane, anu, ndeq meq sembahyang asar, laguq tunah male jaq bubur tie anak, kedemen kengat, dem bebubur mun tie entah. Ndeq bis sembahyang ane. No, kangen ane bubur anak daripade sembahyang. Tedoa ne. Ie aran cintean manusie bikin Neneq aran anu. Demen kengat, mana kan kedoane bae. Lemaq sembahyang. Ndaq menonton. Ndaq bae cintean ojok manusie daripade ojok Neneq. Ande ngebak subuh, dodok. Wes, wes, sembahyang. Aduh, ndaq ndeq sembahyang. Perah kan bae lamun ndeq sembahyang. Ndaq kalah cinte seno isiq, ndaq kalah ibadah isiq cinte ojok bije jari. Nggih. Aran tuah tempuh sembahyang. Lalo ojok masjid. Azan itu adalah apa? Panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita untuk kita mengerjakan ibadah salat. Nah, niki kitab masalah azan, ya, masalah ngebang. Nah, tuan tu. Bagawan lain pengojek tuan. Nari ngebang, ini masalah ngebang. Saq ngebang no sai dengan mame. Mun dengan nine jaq nendeq ngebang. Ya. Nendeq ndak wirid, kodeq-kodeq ongkat wirid, mesaq-mesaq. Nendeq beremik doang. Orang bagus dengan nine saq. Ayyuhuma afdal, al-azan al-imamah? Mbe afdalan dengan jari tukang ngebang atau jari imam? Al-azan wahdahu afdalu minal imamah indal Imam Ramli. Menurut Imam Ramli, tukang ngebang lebih afdal daripada jari imam. Oh. Hebat derajat dengan ngebang paran. Menurut Imam Ramli. Wal azanu ma'al iqamah afdalu minal imamah indal Imam Ibn Hajar. Ngebang langsung kamat itu lebih afdal daripada jari imam. Artin dengan ngebang doang beda pahala bekeq dengan kamat. Lamun gabungan ngebang keq kamat, double pahala. Lueqan pahala. Beloq pahala. Sampai si beleq pahala niki. Saran ngebang niki, ie pun tehilap ulama, mbe afdalan jari imam atau tukang ngebang. Araq saq kene tukang ngebang afdalan daripada jari imam, menurut Imam Ramli dan Imam Ibnu Hajar. Ya. Soal manik Nabi, "Al-muadzinuna atwalun nas a'naqan yaumal qiyamah." Tukang ngebang no paling belo-belo ngelemaq leq akhirat. Iyo ni merebot-merebot no. Aduh, dia bapak ndeq te bani ngebang meno. Kembeq belo-belo telemaq leq akhirat. Maksud niki tinggi derajat lemaq leq akhirat. Di padang mahsyar tinggi derajat. Tukang ngebang niki. Tukang ngebang niki termasuk dengan saq temeriq siq setan. Kembeq, tengil setan dengan ngebang. Ya Allah, adaq ke tengah ngebang seni. Ndaq maraq setan angkaq lelah dengah-dengah ngebang. Ie toaq. Boros. Nderace. Nah, bagi-bagilah pahale. Kan ie pun araq cerite tukang ngebang no. Araq dengan dateng. Butuh mimbar dong ngebang, telosor ngalaq. Mbe merebot seni ndaraq ruen. Pite-pite selung-selung tu mimbar. Tu mihrab no ton. Ngalaq telosor ngebang. Angkam jaq ngalaq telosor nam ngebang. Aduh, timaq nganjeng dere dateng. Araq merebot ngebang jam 10 kelemaq. Jam 10. Menian ngebang. Dengan saq nyangke nenggale tu bangkat beh lepas tenggale. Dengan saq nyangke newong lepas dewong. Dengan saq nyangke ngembot lepas sembotan. Dengan saq nyangke nambah lepas tambah. Beh lalo bedemo ojok masjid. Demo merebot. Merebot. Angkam jam 10 ngebang. Ajaran sesat ape jawab seni kebengaq kisiq mun. Buntois merebot seni. Angkaq aku sim pade bengaq anu ni. Side siq bengaqan lapuq meni. Ya kembe bengaqan ite ni merebot. Yo nin dengan lueq seni. Berembe tak ndeq bengaq amun. Oneq subuh ngebang, ya ndeq dateng. Nah, ni jam 10 ngebang dateng. Berarti sai salah, ite atau side? Oh, ite salah ni. Subuh ngebang, ndeq dateng ni. Ya 10 ngebang dateng. Sindiran. Araq doang cerite batur. Araq endah cerite dengan suruq bace bismillah sendeqman bekelor, alhamdulillah setelah bekelor. Ah, ite jaq bapaq munin. Bapaq saq ngenem doang daq bace bismillah. Bapaq bekelor nasi jaq ndeq bace bismillah. Kembeqn? Sengaje ndeq bace bismillah demi kelor nasi. Adin saq milu mangan setan. Ubareh demi ngenem bace bismillah. Adin kembe, adin saq kemelet setan demi ngenem. Araq doang. Setan no, ndeq demen dengah bang, setan. Dimin ngebang di masjid, tongkem, kentok setan. Tongkem kentok, bung pelai. Pelai. Pelai sambil ngentut. Pelai ongkat entut setan. Ai paling beli ongkat entut ente masih belian ongkat entut setan. Ndeq dengah siq pelungguh laguq. Beli ongkat entut setan, kembeqn? Adin saq ndeq kedengahan ongkat bang siq suare ngentut. Tongkem kentok, mbeng ngentut, mempelai. Ngebang leq Mengguru, pelai jok Sangupati. Ngebang Sangupati, pelai Betung Puput. Ngebang Betung Puput, pelai jok Toyang. Ngebang Toyang, pelai jok Goa Jarak. Ngebang Goa Jarak, pelai jok Kenaon. Kenaon ndeq ngebang tu, momon. Laguq ngebang tu Kenaon ndeq nah. Lain jok tu, beda tu, tak sandi ngebang, momon tu. Dimingkah dengan ngebang, malik dateng. Dateng. Begoda malik. Allahu Akbar. Takbir bae. Begoda bepisiq macem. Sareng setan niki. Ndaraq pegawean no lainan. Wal imamatu afdalu mutlaqan indal Imam Rafi'i li qiyamin Nabi biha sallallahu alaihi wasallam. Menurut Imam Rafi'i, jari imam lebih afdal karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya jari imam. Ndeq wah ngebang Nabi, ndeq salah. Ya, wallahu alam. Nabi nu ndeq, ya biasa jari imam. Nah, Nabi nu. Berarti jari imam lebih afdal, manik Imam Rafi'i. Niki pegawean-pegawean Nabi niki baun jari patokan dengan jari dalil pelungguh niki. Iya, bu Nabi seno takut pegawean seno memberatkan umat. Soal iya doang jari dalil pegawean, ucapan dan lain sebagainya. Deh, pegawean Nabi seno. Contoh, Nabi sembahyang tarawih. Deh. Sembahyang tarawih Nabi. Rajin sembahyang tarawih Nabi. Laguq sopoq waktu Nabi ndeq sugul sembahyang tarawih. Mbe ndeq sugul, ya Rasulullah? Oh, khawatir kendang saq tewajiban sembahyang tarawih nuju umat kelaun, manik Nabi. Mungkin gawean tetep ndaq saq tewajiban laun. Ibu sengaja ndeq gawean siq Nabi, adin saq menunjukkan bahwa sembahyang tarawih niki sunnah. Baun ndeq gawean. Walaupun tarawih lebih bagus. Mun wajib sembahyang tarawih, ya Allah. Weh, bakal dosa yang pelungguh niki. Nggih? Kira-kira mun wajib sembahyang tarawih, ndeq berat lalo? Insya Allah. Mun ndeq besuh lalo. Nggih, nah, lamun demen, dia maulah. Dengan saq abot, bu bareh, bu bedose terus. Nah. Nabi nu hampir wajiban saq aran sikat gigi. "Laula an asyqa ala ummati lamartuhum bissiwak inda kulli salatin." Mun ndeq berat umat ke, kewajiban sikat gigi sendeqman sembahyang. Nah, khawatir Nabi berat umat gawe ibadah. Ringan-ringan tetep. Kangen lalo ni umat siq Nabi. Kangenan ni umat miki keluarga. Sampai ninggal ndeq nuah bete bije jari sebiniqan. Tiang pelungguh saq jari umat tebete. Ummati, ummati, ummati. Neneq kaji, berembe angen umat kelem. Berembe kejarian umat kelem. Khawatir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jok tiang pelungguh. Ndeq rela Nabi Muhammad Walaupun hanya sekeq umat ne endah mun neraka. Hingga jaga ne umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leman dunia sampai akhirat. Nyangken saq perang Uhud, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pitong kalah perang. Sampun ojok perang Uhud, ojok Gunung Uhud pelungguh, ndeq demaq. Lamun sebagai haji jaq sampun Gunung Uhud. Perang Gunung Uhud. Di Gunung Uhud Nabi topek, totek, kalah Nabi. Awalnya menang, tapi kalah akhirnya. Ie taun panaq Nabi. Segala penjuru tepanaq. Araq sahabat leq julun Nabi jari perisai, jari tameng. Sahabat nu doang bakat isiq panah, puluhan panah di tubuh. Laguq Nabi sempat bakat. Sini, kena dia. Bakat. Berdarah pipinya, giginya copot satu, kalau nggak salah. Allahu a'lam, ceritanya dulu. Berdarah, darahnya menetes. Menetes darah, Nabi tadong isiq Nabi darah, ndeq mele bengen tun. Ndeq mele bengen teriq. Ketuan sahabat, "Ya Rasulullah, kembe ndeq beng teriq darah?" Mungkin beng teriq darah, sentuh bikin tanah. Langsung turun azab leman Allah Subhanahu wa Taala ojok selapuq dengan kafir Quraisy. Aku ndeq mele turun azab ojok umat, kemanik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq mele. Mun te mele, mun mele Nabi, kayun Nabi sembeh be penduduk Mekah. Sai pun sayang maraq umat saq laeq-laeq. Umat saq laeq-laeq jaq gemes-gemes Nabi dengan. Doa ne umat. Mati pelot kojoh ni jaq dengan maraq Nabi Nuh, sembeh be, ya Allah, lalah. Oh, Nabi jaq ndeq mele. Ndeq mele doa lengi ojok umat. Nangken saq lewas siq dengan Taif, tusir siq dengan Taif, dateng malaikat. Jaga gunung, "Ya Rasulullah, karing ndeq perintah doang gunung-gunung niki, perintah tiang, perintah gunung-gunung niki, pih dengan Taif siq lewas." Milih Nabi, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Itu cintanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Jadi itu. Pelungguh aja kan poteng-anteng termenitis kurang-kurang. Wa li annaha fardu kifayatin. Karena jadi imam itu fardu kifayah. Ini berjamaah menurut sebagian ulama itu fardu kifayah menurut sebagian ulama. Jadi sembahyang berjamaah niki araq ulama kena sunnah muakkad, sunnah muakkad. Ada yang mengatakan fardu kifayah, ada yang mengatakan wajib. Saking pentingnya sembahyang berjamaah niki. Mun tiang pelungguh saq kuat sunnah, sunnah muakkad. Lamun bait pendapat saq kena fardu kifayah, berarti lamun leq sopoq gubuk ndaraq dengan berjamaah, dose lapuq. Khilafan lil Imam Nawawi fa indahu al-azan afdal. Menurut Imam Nawawi, azan itu lebih afdal daripada jadi imam. Azan lebih afdal daripada jadi imam. Ini kuat berarti yang mengatakan muazin itu lebih afdal daripada jadi imam. Siq beleq pahale ngebang berarti. Berarti niki doang loeqan ulama kena afdalan azan daripada jadi imam. Imam Rafi'i doang ni kitab niki kena afdalan jadi imam. Imam Nawawi, muazin afdal. Azan afdal. Imam Ramli, azan afdal. Imam Ibnu Hajar, azan afdal. Imam Rafi'i, ye kena imam afdal. Saking besarnya itu pahala dengan ngebang. Nggih. Aqsamus salawati min jihatil azan wal iqamah. Qismun yusannu fihil adzan wal iqamah. Araq sembahyang saq sunah tengebang beke kamat. Wa huwal maktubatul khamsu wal jum'ah. Sembahyang saq sunah tengebang beke kamat itu, contohnya sembahyang lima waktu beke sembahyang Jumat. Qismun yusannu fihil iqamah dunal adzan. Araq model sembahyang endah kamat doang dan sunah laguq azan yang ndeq sunah. Mbe seno, wa huwa idza jama'a bainas salatain qada fara'ida mutawaliyatain. Fa huna yu'adzinul ula wa yuqimu lil kull. Maraq misal te jamak sembahyang asar beke zohor misal. Awal doang te ngebang. Bareh dimin sembahyang kedue jaq ndeq ngebang. Kamat doang. Nah, ni. Misal lalo pelungguh haji atau umroh. Dateng pertengahan antare Mekah Madinah, jamak te sembahyang zohor beke asar. Eleq waktu asar, jamak takhir. Ngebang. Pertame, langsung sembahyang, ape aranne? Sembahyang zohor misal juluan. Ye, mun sembahyang asar. Nah, saq kedue ni sunah iqamah doang, ndeq sunah azan. Yang ketiga, qismun yusannu fihid nida dunal adzan wal iqamah. Araq model sembahyang saq ndeq sunah ngebang, ndeq sunah kamat. Nida, panggilan saja. Wa huwa fin nawafil allati tusyra'u fihal jama'ah kal idain wa kusufain. Maraq misal sembahyang hari raya kurban, hari raya Idul Fitri, ndeq tekamat. Ndeq kena Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, tidak disunahkan. Ya. Tidak disunahkan juga azan waktu Idul Fitri, Idul Adha. Cuman nida, panggilan. Salatul Id rahimakumullah, salatul jamaah rahimakumullah. Nah, itu namanya nida namanya, itu panggilan. Ndeq kamat aranne. Nida aranne. Ndeq narang kamat itu. Nah, kamat, kamat, kamat. Laguq dia, iya, jari kamat, nida aranne. Qismun la yusannu fihil adzan wala iqamah wala nida. Araq model sembahyang saq ndeq sunah ngebang, ndeq sunah kamat, ndeq sunahan nida. Wa huwa fin nawafil allati la tusyra'u fihal jama'ah kad duha war rawatib. Yaitu pada salat sunat saq ndeq sunahan jamaah. Maraq misal sembahyang duha. Sembahyang duha jaq ndeq tengebang. Maraq ngebang tu pacu lalo. Ngebang, ngebang, sanak, adeq taoq sembahyang duha siq dengan-dengan tie. Kamat, kamat, sembahyang duha ni. Ndeq sunah kamat, ndeq sunah ngebang, ndeq sunah nida. Lamun sembahyang sunat, saq ndeq sunah berjamaah. Sembahyang duha, sembahyang sunat rawatib. Ndeq kamat. Angen bau kamat nine jaq. Dengan kamat untuk diri pribadi atau pada nine. Nggih. Hukmul adzan wal iqamah hiya sunnatan muakkadatan fil jum'ah wal khamsil maktubah. Qila innal adzana fardu kifayatin fil jum'ah, sunnatun fil maktubah. Azan itu dan iqamah itu hukumnya sunnah muakkad pada waktu Jumat dan sembahyang lima waktu. Menurut sebagian ulama, azan itu hukumnya fardu kifayah pada salat Jumat dan sunnah pada salat lima waktu. Syurutu sihhatil adzan wal iqamah, syarat sah azan dan iqamah. Yang pertama, al-muwalatu baina kalimatihima, berturut-turut. Yang kedua, tertib. Yang ketiga, dukhulul waqti, illa fi salatin wahidah, fa yasihhul adzan laha qabla dukhulil waqti. Masuk waktu, buq tengebang. Ndaq ndeqman tame waktu buq ngebang. Apalagi ni bulan puase, colok lalo batur. Ni, aru no ngebang ni, ye turut selung-selung dengan ngebang Flores, ye turut. Timuq. Mun dadah nendeq turut deh. Ndeq. ويصح الأذان لها قبل دخول الوقت. Laguq araq ngebang saq kanggo sendeqman tame waktu. Embe ngebang saq kanggo sendeqman tame waktu? وهو الأذان الأول لصلاة الصبح. ووقته بعد منتصف الليل، والأفضل بعد دخول وقت السحر. Nah, araq ngebang saq kanggo gaweq sendeqman tame waktu. Yaitu ngebang sebelum subuh. Laguq ndeq tekirang kadu ete. Benar sunnah niki. Ngebang Wahabi unin paran. Setelah sepertiga malam nih. بعد منتصف الليل. Pokoknya liwat jam 12. Liwat jam 12 waktu nih. Untuk tahajud nih. Ngebang tame kah sunnah niki, laguq ndeq tekadu elete kemben jage. Karena takut nih paran sembahyang subuh ke si bater lah. Nggih. Itu lepah tong girang ya. Oh, araq maksud tu, ngebang. Oh, araq teh bagian nike. Tahu sebenarnya niki. Dalam kitab sebut. Jam 4, jam 3. Bau. Sunnah niki nah. Laguq bau sindeq. Laguq ndaq paran sembahyang subuh si bater lah. Ndeq biase. Baru ngebang. Dodok tahajud no aja. Endah, lamun dah kedung tuis meneq jabut sembahyang, mane-mane due rekaat. Lamun temelet meneq jam 2, 3, syukur. Tedodok si neneq ende sembahyang tahajud. Tiang dah mun melet meneq jam 2, 3 cemoh. Lamun melet meneq kan pakse tuis kan. Cemoh melet meneq jam 2, 3. Gemben ie dodok tenu ate sembahyang tahajud. Syukur pelungguh lamun girang meneq jam 2, 3, jam 2, jam 1. Dodok tahajud si neneq no. Laguq mun tuah kedung meneq jaq tudu. Sembahyang tahajud due rekaat paling kurang. Ibut mesare malik. Tuah kedung meleng jaq rugi ndeq sembahyang. Gus baruan ketis-ketis ndaq mun tedem malik. Tedem malik. Jelap tinggi derajat lamun sembahyang tahajud no. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Ini pakai asa itu. Semoga artinya. Tapi maksudnya itu adalah Allah pasti mengangkat derajatmu ke derajat yang terpuji kalau engkau rajin bangun di sepertiga malam. Tahajud. Pasti. Pasti tante angkat derajat ojok derajat terpuji siq Allah mun tegirang sembahyang tahajud. Pasti manik. Angkat derajat dunia, angkat derajat akhirat. Nah, girang tuis tahajud. Alhamdulillah. Tuis, ketua apa? Girang tuis jamaah. Girang, Bapak. Tuis kembe, tuis meneq. Baru jaya nek sindir jamaah. Amun bulan Maulid. Girang jamaah, jamaah sembahyang wajib. Girang lah. Meni jaq keluit deh. Ramean masjid bilang waktu nggih. Iya, Bapak bagus, meni keluit, maraq keluit saq maulid ni, iya keluit bilang waktu jaq hebat. Sanggup kira-kira? Ah, balik dulu pas kira. Araq sibuk te kan. Laguq tiang kan iya entan ke pengajian baru leq bulan Maulid. Bulan Mi'raj, masalah sembahyang. Syarat sembahyang berjamaah niki kene beli lupa. Coba sembahyang mesaq banding sembahyang berjamaah 27 derajat leq bede. Ande ndeq sederajat seno maraq meni doang ketinggang sederajat ini. Selante. Ande ndeq berjamaah selante mauq tu. Dengan saq bejamaah 27 lantai. Tinggal. Bukan ngejauh hati beda. Pengaji ndeq dia tiang endah ni. Deh, 27 derajat, 27 lantai. Angkaq sulit dedait derajat dengan rajin berjamaah banding sendin wah, ya. Tinggi lah. Baik lalu pahala. 27 kali seminggu, pira? Kali 30 sebulan. Kali setahun, pira leq tebelen siq dengan saq rajin berjamaah? Nggih? Sehingge care, care adeq ndeq tebelen laloq siq batur saq rajin berjamaah. Mungkin repot jage tu bangket isiq ndeq mauq bilang waktu jok masjid. Repot jage isiq pegawean. Ma la tudraku kulluh, la tutraku kulluh. Mbe saq ndeq tebau gaweq lapuq, ndaq ndeq gaweq lapuq. Rugi laloq. Mbe saq ndeq tebau gaweq lapuq, ndaq ndeq gaweq lapuq. Paham kene niki? Mbe saq ndeq tebau gaweq lapuq, ndaq ndeq gaweq lapuq. Deh? Ndeq tebau jaq sembahyang berjamaah lime kali, lime waktu dalam sejelo. Ndeq berjamaah selapuq ndaq. Mane-mane subuh doang jage. Mane-mane magrib isya doang jage. Mane-mane zohor asar jage. Ndeq jaq bau lapuq. Adeq saq ndeq tebelen laloq siq dengan saq rajin berjamaah. Deh? Ndeq jaq tao masjid, to gedeng pelungguh kan bau. Ndeq kempele gedeng pelungguh. Walaupun lebih afdal di masjid. Dengan mame, dengan ini, nah bagus di masjid, asal tidak menimbulkan fitnah. Bangket taoq. Bau deh nah, misalnya jam 2 be balik pelungguh. Daripada te sembahyang mesaq-mesaq. Ije beji imam amaq dite. Bani ndeq tu zikir dulu ni, Bang. Imaq ndeq zikir kembeq. Lamun ndeq tu zikir selakian, ndaq paksa zikir. Salam doang, tuih tu ni. Angkat saq berjamaah be julu. Mun ndeq tu zikir, amaq rari, tedoa ne bae. Angkat berjamaah julu. Ni sindi bani jari imam separo, ndeq taun ne pimpin zikir. Ndeq kembe. Sembahyang be julu, berjamaah zikir masing-masing. Mane-mane mauq pahale berjamaah to berugaq to bangket teno. Nah, sembahyang berjamaah julu, amaq kake. Sembahyang. Allahu Akbar, aku berniat, aku sembahyang, aku solat fardu zohor empat rakaat. Jari imam, fardu karena Allah Taala. Imam, mauq pahale. Dan ini berniat jari makmum, mauq pahale terus. Nggih? Supaya kita tidak terlalu ini, jauh. Wa ammal azanul awwal li salatil jum'ah, fa fihi khilaf. Adapun azan saq pertame leq jelo Jumat, fihi khilaf. Apakah leq due waktu atau setelah tame waktu? Taoq te ngebang pertame Jumat. Fihi khilafun, anu perbedaan pendapat ulama. Wal mu'tamadu an yakuna ba'da dukhulil waqti. Yang paling kuat, taoq te ngebang pertame jelo Jumat setelah tame waktu. Ie pendapat saq kuat. Ai ba'da zawal, yaitu setelah tergelincir matahari. Walaupun ada pendapat ulama yang mengatakan di luar waktu. Tapi yang di kedua tentu harus di dalam waktu. Bela ini. Apa? Sunnah. Sunnah. Niki, qismun yusannu fihil azan wal iqamah. Araq ngebang bekeq kamat sunnah. Yaitu sembahyang kamat atau ngebang sebelum sembahyang lime waktu, bekeq sembahyang Jumat. Sunnah niki. Sunnah. Lamun jari khatib harus tetaon be sunnah be wajib. Ndaq saq salaq laun rukun khutbah harus paham. Ndaq saq rukun sin teteh laun, sunnah sin kejer. Aham. Kan basing jage ehem. Alham, kono alham. Aham den bau. Allahu Akbar, maraq takbir kan bedoen syarat no takbir seno endah ning kanggo salaq takbir. Kitab niki sebut niki takbir niki. Masalah takbiratul ihram niki sebut. Takbir. Ya, jadi tu, ni harus kena dan te baca takbir. Takbir doang harus kena ni. Allahu Akbar. Dan salaq tembelok. Salaq jari. Ni kena, ni kanggo kena Allah, Allahu Akbar, ni kanggo. Salaq tembelok, salaq. Iya. Ini ndeq kena iya. Iyyaka na'budu. Kan belok iya nanti. Iyyaka na'. Ah, kan ngono ni. Biasa ndeq belok, ndaq bebelok. Iyyaka na'budu. Kap no kan ndeq belok, kap. Iyyaka na'budu. Namun maliki boleh dibaca dua. Maliki dengan maliki. Boleh be panjang, boleh tidak. Maliki, maliki. Nah, itu. Nah. Oh, kaun dua bacaan maliki. Maliki, maliki. Araq lah itu Mekah. Salam takbir, idang kesalahan si dengan Allahu Akbar. Nembelo alif ni. Allahu Akbar. Yang kanggo salah unin. Mana? Ndaq pernah. Ada yang lanjut. Ndaq mendelah. Kodeq lombok. Allahu Akbar. Ndaq mendelah tu. Lanjut. Allahu Akbar. Ente nyambung itu. Kalimat la Allah itu harus benar. Ie taoq hebat kalimat Allah dengan Allah, laguq ndeqn bau tekadu leq sembahyang. Allah niki, kalimat Allah, lamun tepetelang alif awal, lillahi. Malik petelang lam, lahu. Lahu bagi Allah. Lang lam malik, hu. Nah, itu hebatnya kata-kata Allah, nama Allah. Muhammad juga nama yang hebat. Muhammad, orang yang dipuji, terpuji. Ndeq naraq aran Muhammad sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad. Badaan langan mimpi Abu Talib Muhammad. Sunah paran bije jari mame aran Muhammad. Ahmad. Wa ubida wa humid. Tapi ada yang bertanya, laguq sahabat laeq jarang aran Muhammad. Aneh bae pete sahabat. Biar Muhammad. Abu Dzar, Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan, Abu Bakar. Ndak ada, jarang sekali yang namanya Muhammad. Nah, itu serius. Betul deh. Ah, kan sampai Madinah. Sampai Madinah ndaraq, sampai ndaraq. Jarang kati Muhammad. Uzair bin Awam. Oh, apa? Umayyah, Muawiyah. Menurut ulama, iye bu jarang laeq paran bije jari aran Muhammad, si dengan untuk menghormati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndaq sebareh anak nebuh kene Muhammad, Nabi ngengah, nyerioq. Ndaq sebareh anak ni dah lain begawean. Itu menghormati. Iye bun para ulama, lamun paran bije jari aran Muhammad, araq lanjutan. Muhammad Habibur Rahman. Andin sandiq pas lalo bikin Nabi. Muhammad Khairus Sebian, misal. Deh, araq lanjutan. Mun aran Muhammad ini terjaga aran Muhammad sen. Ndaq Muhammad aran maling peteng. Itu malu kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aran di situ jauh, lo maling. Mun dah todiq aran Muhammad tepacu-pacu. Eh, dah. Eh, mun setengah laun kan? Mun setengah laun. Ah, aran jaq lemaq leq akhirat dengan al-mar'u ma'a man ahabba, manik Nabi. Dengan nu kumpul bikin dengan saq cintai lain leq dunie, hai saq girang bergaul. Aran Muhammad laguq dengan menem berem doang ajen bergaul, peteng pengenem, misal. Mulai lemaq leq akhirat dengan saq ngenem lo ajen kumpulan. Dengan saq pacu lain taoq. Tempuh Muhammad, "Muhammad, udkhulul jannah." Eh, Muhammad, tame surge. Tapu sare Muhammad tame surge. Barang ditempuh. Mun ie Muhammad, Muhammad saq ngenem berem no tu lain taoq. Dendeng hari tempuh. Ah, betul lah. Ya. Ya. Bau nah Jibril, Mikail. Kan araq kiroman katibin dah aran. Kiroman, katibin ndaraq jangan. Kiroman doang. Ndaq paran aran syaitan, setan. Hai. Sai aran tie? Toni, ya. Hai aran belon, Syaitoni. Ndaq paran bije jari aran Fir'aun. Kanggo Fir'aun. Solah aran Fir'aun. Ndaq. Zalima, zalim mati. Angkaq hati-hati. Araq kanak mondok piran aran Ziyadatul Zulmiyah. Ziyadah artinya bertambah, zulmiyah artinya gelap. Bertambah gelap. Ya, ninah ketuan meno dengan si Ina Amam tiang kam tiaran. Lamun kanak kurang bagus aran, sunah degenti. Bau. Bau degenti. Laguq mun peketuan dengan alim bareh, Bu. Gentian aran, Bu. Ndeq kanggo kan susah malik. Pite nediq juluq, Bu, tawaran. Ndaq sandeq kanggo tebeng kelaun. Araq piran bater-bater ndeq tesebut aran asli. Solah aran, pertame kan, laguq kurang bagus nih deparan. Mula lalo lah ngendeng. Tuh, apa ulama. Deparan aran Same. Ndeq sebut awal, sameq, sameq. Unin tegedian. Oleh-oleh jaq tu pondok, apa unin tegedian? Sameq unin tegedian. Coba alih jale maq tu Lombok unin. Ameq unin meq tempuh tie. Laguq ndeq tempuh kene men oleh-oleh. Nama panjangnya disebut. Dengan, dengan kan perlulah. Nah, Samiun. Nah, dengan tikan Aminah, Inoq, meni nempuh. Aisyah, Icoq. Aminah, Inoq. Apa endah? Macam itu. Nah, itu ya. Syurutul muadzin, syarat orang azan tu al-Islam, pertama harus Islam. Dengan kafir ndeq kanggo ngebang. Marawi nu, Paus Martin. Paus tu Itali, pemimpin dengan Kristen. Lalu na utusan Indonesia jok tu. Ndeq kanggo doa dengan Kristen, ndeq kanggo doa Islam. Mare misalnya ni dengan Kristen mati, bener, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ndak boleh. Dosa syirik dia, nggak bisa diampuni oleh Allah. Dengan Hindu mati, Buddha, ndeq kanggo lalo doan. Kanggo lalo belangar, jaq tinggal lalo juan beras, ndak masalah. Ikut berbelasungkawa, bagus. Cuma doa ndak. Ndak milu berdoa. Kanggo lalo belangar. Bagus hubungan bikin dengan Hindu, Buddha, dengan Kristen. Salah. Mati keluarga lalo beda. Laguq ndak kena Allahummaghfir lahu warhamhu. Tak boleh. Harus tepatuh bagi dengan Kristen, ndeq kanggo bemusuhan. Ndeq kanggo pelewas dengan, ndeq kanggo sedut gereja, ndeq kanggo. Patuh, laguq patuh ada batasnya. Ndeq milu nyembah tu gereja ni, ndeq milu nyembah tu pura, ndeq milu doa anadin. Doa anadin samo hidayah jaq solah masih hidup. Mau hidayah mudah-mudahan, mau hidayah semeton. Leman Allah, ada yang utama Islam. Oh, ni kan salah. Oh, mati jadi tahu doa wah. Urusan dia dengan Allah. Yang kedua, tamyiz. Fala yasihu mimman la tamyiz lahu kas-sabi ghairul mumayyiz wa majnun istiqran. Jadi kanak seumur kurang dari 7 tahun tidak sah azannya. Kanak-kanak kocen, ndeqman umur 7 tahun. Ndeqman mumayyiz ni, ndeqman umur 7 tahun. Kocen-kocen 5 tahun. Ajah ngebang laguq ndak suruq masjid, karena azannya nggak sah. Namun kanak ndeqman mumayyiz, ndeqman umur 7 tahun. Yen wirid-wirid, kamat masih meno. Masih kanak ndeqman umur 7 tahun ndak suruq kamat. Ndeq si bedose laguq abelean ade saq mauq pahale. Nggih. Yang ketiga, wau. Wau wirid-wirid ni kan azan dan iqamah. Yang ketiga, az-zukurah, fala yasihu minal unsa. Nah, harus mame saq ngebang seno. Ini sah ngebang dengan nine jaq. Kembeqn? Li'annal azan yustahabbu istima'uhu. Karena azan itu sunah tedengah. Jawaznahu lil mar'ati la adda ila an yu'mara ar-rajulu bi istima'i ma yakhsha minal fitnah wa huwa mumtani'. Nah, lamun te suruq dengan nine ngebang, sedangkan ngebang anu kan harus dengah, harus perhatian. Mun te dengah laloq dengan nine ngebang laun lain linangan. Us. Anti masa toaq, apa-apa. Namun cewek ngebang laun te masjid, dengah te, sunah te dengah, ngoneq-ngoneq lain linangan. Enges, salah suara cewek setia anu ni kan. Mentelo anu nu ni, lain-lain linangan, namun dengan nine ngebang. Nah, ndeq sunah ngebang dengan nine. Sunah kamat. Cuman untuk dirinya sendiri dan sesama perempuan. Nah. Wa li'anna fihi tasyabbuhan birrajul. Karena amun dengan nine ngebang itu termasuk mirip dengan laki-laki. Wa li'annahu yustahabbu an-nazar ilal muazzin. Karena kita juga disunahkan serioq dengan ngebang. Amun dengan ngebang nike sunah serioq. Halata azanihi, ketika dia ngebang. فلو استحببناه للمرأة لأمر السامع بالنظر إليها. Lamun te suruq dengan nine ngebang, semaket no, serioq dengan nine no bareh ngebang, kurang bagus. Serioq. وهذا مخالف لمقصود الشارع. Nah, itu berbeda dengan tujuan syariat. Sunnah. Sunnah jawab. Karena azan itu sunnah, menjawabnya juga sunnah. أو خنثى, bantong, ndeqn bau dengan bantong ngebang, ndeqn sah. Jorak-jorak. بخلاف الإقامة فتسن منهما لنفسهما ولجماعة النساء. Berbeda sama iqamat. Kanggon kamat dengan nine, lamun kamat ojok diri sendiri atau untuk jamaah pade nine. Lamun kamat ni jaq bau kamatan tiq tu. Iman mesaq. Ndeq julun dengan mame taoq kamat nine. Ah, kurang bagus dengan mame nine lurus saf. Kecuali dalam keadaan darurat, seperti di Masjidil Haram. Masjidil Haram jaq dengan mule entan, ndeqn tao noq nine keruan tao. Bu iye siq turut isiq dengan to Jawe piran. Mun nine siq suruq leman julu, Panji Gumilang kene. Tetoq imam, nine muri imam. Bedereq mame doang ojok muri terus. Kenapa yang perempuan di depan ya? Ketua yayasan soalnya. Julu ngan beleq. Nine no muri imam dong kolo. Ndeq sampai haram semeno, laguq ujung-ujungnya bisa haram kalau yang belakang menjadi tidak khusyuk, apalagi bersyahwat. Nah, ni pelungguh leman julu senine kerimpun mame doang temuri mulai nangen sama mame ni. Kalau begitu bisa jadi haram. Ya. Berbeda dipikir sasi anjuran isiq Nabi, ndeq solah, ndeq bagus. Men haram ya kan mulai ya model. Ndeq sampai haram lalo sebenar. Memang perempuan itu lebih baik di belakang. Laguq kalau menimbulkan fitnah bisa jadi haram. Isine anu bareh. Iya, buat lamun leq masjid, sepolos-polos kadu takung, ndeq betulis lalo. Betulis macem unin bareh, takbir batur. Iya, sin bace unin, murin. Bace ni tulisan takung batur sali julu. Nah, polos-polos. Nah, mau tulis-tulis kurang bagus, terpolos. Nanti macem linangan batur. Deh, aku ndeq ni sehara. Deh, sunat besengeh ojok masjid, langkung solah kadu. Nah, deh, batur men. Sunah kurang bagus sebenarnya dah kalau gambar Ka'bah leq sejadah. Mesti dicelitik. Kurang bagus. Tuh, Ka'bah itu tempat mulia. Biasa-biasa ya, baik. والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفع. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى والذكر. رب وفقنا.